Dommerit isigissagutsigu ajunngitsorujussuarmik ingerlapput tassa, miserratissaannginnami Kalaallit Nunaanniinnangajaavissuarmeersunik dommereqaratta taavalu Northwest Territoriesmiut ataaseq Yukonermiorlu ataaseq tikipput. Taakkulu dommerit futsal inatsisaanni aatsaat iluamik dommeriorneqarlutik. Taamaattumik ineriartornissaat sukkasoorujussuarmik piumasaqaataasimavoq. Kisianni ataatsimut isigalugu sukkasoorujussuarmik ilikkariarlutik taava ullumi finalertuni dommeriussapput. Kalaallit sungiusimanerujussuugaat malunnarpoq. Aa, tassa Yukon isertitsisoralugu. Aa, Yukon siuarpoq. Nummer 10 isertitsisoralugu tassaasoq. Allaqqannginnami. Nummer 10 isertitsivoq. Atia allaqqannginnami. Tassa malunnarpoq Yukoni uani arsarnerminni. Aa, imaluunniit arsarneq aqunnerugaat. Sungiusaasup uanga oqaloqatiginerani tassa paasigakku. Amerlanerpaat ukiut ataasiinnaq iluamik futsal aallullugu sungiusartarsimasut. Taava malunnalaarpoq aamma arsaq aqunniarnissaa suli sungiusaraat. Tassa malunnartorujuuvoq ukua kalaallit immaqa sivisunerusumik sungiusarsimanertik atorluarlugu sungiusimanerullugulu ajornartorsiutigivallaarnagu tamakku arsaq ingerlannissaa piareersimanerusut. Eqqaalaassavara finalikujuit aallartittussaammata, nalunaaqutaq 11-ernut siulliit tassa nukarliit niviarsiaqqani nukarlerni tassa finaleqqaassapput kalaallit Northwest Territoriesilu 11-ernut. Taava ulloqeqqanut nukarliit imaattut. Nukappiaqqat nukarliit ulloqeqqanut kalaallit aamma Alaska finalissallutik. Taakkua assut pissanganarpoq, kalaallit assut arsarluaqattaaramik. Aa, tassa Yukon marloraartillugu isertitsivoq nummer 10, tassa atissaa peqisarpoq taanna uani allassimasuutiginnginnitsinni. Nalunaaqutaq ataatsinut niviarsiaqqat angajulliit finalissapput Alberta North aamma Alaska. Taava nalunaaqutaq marlunut nukappiaqqat angajulliit finalissapput Kalaallit Nunaat aamma Alaska. Ukua nukappiaqqat angajulliit kalaallit assorujussuarmik arsarluaqattaarput, pilersaarutit malillugit arsartaramik. Tassa nuannequtigilluinnagaasa ilaat. Ima taasanga taktikkeqarlutik arsartut. Aa, tassa una Unicornimi marloraartoq massa uani kampimi nummer 10, tassa ateqarpoq Tyler Milton. Unicorn anfører marloraartoq Tyler Milton. Ateqarpoq. Dommerit aamma allaninngaanneersut sungiunniagassaasut ilarigamikku imaat ukiuni siullerni atortagaat soccer, aamma Canadamiut arsaattartariaasaat illup iluani imaat sakatsilaarnerit imaluunniit tacklernerit tamarmik siggarfiusussaagamik isumarigunaramiuk meeqqat inuusuttuaqqallu ajoqusinnginnissaa pillugu siggajasarnini taanna aamma sungiunniagassarigaa. Aap, tassa Yukon pingasoraartillugu nummer 14, Ivan Halliday, isertitsivoq. Ukua arsaq massakkut nikingaatsialaarpasippoq soorlu pikkorissutsimik. Yukoni presserillaqqippoq, assut arsaq annaallugulu presseripallattarput arsaq tigoqqinniarlugu. Aa, tassa massakkut Yukon isertitseqqippoq. Nummer 18, Cody Amaral, isertitsisoralugu. Yukonermiut træneri uku angajullerniorpoq, oqalukkakku Chileminngaanneersoq. Tassa ukioq ataaseq sungiusarpaat. Taava sukkasuupilussuarmik ineriartorsimasut malunnarput. Kuultinnanniunneq angunngilaalaaqattaaraluarlugu malunnartumik sukataarsimapput maanngalunnginnerminni. Una arsartariaaseq futsali Kalaallit Nunaanni ilisarisimaneqarlualereernikoq. Malunnartumik immaqa nunarsuarmi alliartortorujunngornikuugami nuannarineqarluarluni. Nunanut Issittormiuunerusunut immaqa tulluartorujuusoq kalaallit arsalerituunut taanna tulluartorujuusoq. Assorsuaq. Aamma qujanartumik tassa eqqunneqarnerat qujanartortaa tassa nunarsuarmi tamatta ataatsimik arsariaaseqalissalluta taavalu inatsisit taakkua najoqqutaasinnaalerlugit. Taava immitsinnut unammisinnaanngussagatta inatsisit nalunagit. Soorlu uku aatsaat Arctic Winter Gamesimi futsalertoqarpoq taamaammat ilinniutigeqqaassavaat taava naatsorsuutigilluunniit eqqissaassagunarparput 2018-imi pikkorinnerungaarlutik imaattussasut. Taavalu uku dommerit marluk aamma angerlarunik nalunngisatik siammarteriarlugit aamma tassa 2018-imi atorluarsinnaassagaat neriunarpoq. Ajoraluartumik tassa inatsit 2014-15-iminngaanneersut atuatsigit maannakkut uku tikeraat, taakku suli aallartilluanngimmata taavalu inatsit 2014-15-ernisat ilaartornikuuallaarnatik. Taavalu Dommeriunissaq ajornannginnerulaarluni taavalu qaavatigut nalunaaquttap unitsittarnera atorneqarnani. Taavalu nalunaaqutaq 12 minutsinngoraangat 2 minutsit takuneqarsinnaasarnani sumut killittoqarnersoq tassani anguniarneqarpoq. Minutsit kingulliit marluk siuaqqasut taktikkerpallaarlutik unittoornissaat, tassa uuma futsal isumariamiuk sukkasuumik isiginnaartuuneq nuannersumik arsartoqarnissaa. Tassa una arsartariaasa futsal Kalaallit Nunaanni tassa atulersinneqaqqaarmat tassa ippinnangaatsiarnikooriarluni taava massakkut uanga isumaqarpunga nuannerneqanngitsoq. Naa, tassa arsaq sungiukkaanni nuannernerusarami. Suu. Aallaqqaammut arsaq. Aamma ilannguisaluunniit oqaasipiluutigisarsinnaassagaluarpaa kisianni sungiullugu iluartupilussuaq. Aa, tassa immikkoortoq siulleq naammassivoq Yukon sisamaaqqasoq, Northwest Territories susaaqqasoq. Aa, tassa isertitaqanngitsoq. Kalaallinut siulliit arsartussat tassa nalunaaqutaq qulinut niviarsiaqqat akulliit. Niviarsiaqqat akulliit Kalaallit Nunaat unammissillugu Northwest Territories bronzennanniunneq kingulleq tassa. Bronzennanniunneq kingulleq tassa taanna qulinut. Taava taakkua arsareerpata guldinnanniunnerit finalit aallartissapput. Finalertussallu siulliit tassaapput imaattoq niviarsiaqqat nukarliit. Kalaallit Nunaat unammissallugu Northwest Territories finale. Tassani oqartarpugut nukappiaqqat angajulliit kalaallit. Taavalu aamma nukarliit, nukarliit immaqa ajugaanissaat ilimanartorujussuuvoq. Ilaminni naleqqiullutik. Ingammik arsartariaatsimik taktikkertariaatsit siullerujorujussuupput. Minnerpaamik ukiorpaalunnik. Tassa uanga nammineerlunga malinnaanerminni ilimagisorujussuuakka kalaallit uku nukappiaqqat angajulliit nukarliillu. Arsartariaasertik paariinnassagunikku, eqqarsaatitillu tassaniitiinnassagunikku ilimanarpoq. Tassa guldi soorluuna angusinnaagaat aammalu angusinnaalluaraat. Ukua niviarsiaqqat nukarliit finalertussat aamma soorunami finalilerami aamma imaattorsoq. Guldinnassinnaapput kisianni taamaallaat sukataarlualaarnissaa soorlu pisariaqassasoq. Ja, taakku sakkortunerulaartumik unammisassavarput. Suu. Alaskarmiut. Atuarfimmi atuarfiup imaattoq. Ilusaa Alaskami torrattorujussuuvoq imaattoq. Ingerlaqqikkaangamik atuarfimmi utoqqaliartornerminni aallutartik aallaavigalugu ingerlaqqissinnaasarami atuaatigalutik timersuutigalutik soorlu maani GU-utigalutik timersortartut taakani atuaasorujussuugami. Taavalu qaavatigut atuarneq akeqariarneq stipendianik taasartagaat, timersornermikkut taanna pineqarsinnaasarami. Taamaattumik timersornerup iluaninngaanniit ima timersorneq aqqutigalugu atuarnertik akikinnerumaartumik imaattoq ingerlassinnaasarlugit. Taavalu inupparpassuullutik maanga naleqqiullugu. Taamaattumik pikkorinnersiugaasartut pikkorissorsuusarput. Aamma medalje agguaanneqarnerani tamanna ersereerpoq Alaska amerlasoorpassuarnik medaljennassimasoq. Ukua Northwest Territoriesmiut uani unamminermi uteqqissaguni qanoq iliorsinnaassanerput. Tassa pissanganarpoq sungiusaasoq qanoq oqalussimassanersoq. Tassa allatut ajornartumik uanga isumaqarpunga passerisariaqaraluartoq. Aarimmi. Kisianni tassa uku aamma Yukonermiut forsvarillarpipput, assiiniallarpipput. Tamaviaartariaqassapput uteqqinniassaguni kampi. Northwest Territories. Tassa una futsali arsartariaaseq oqareernitsitut qanorluunniit pisoqarsinnaasarmat. Tassa qanorluunniit siuaqqatigigaluaraanni pissanganartoqartuaannarpoq. Apeqqutaaginnartarunarpoq qanoq upperitiginerlugu. Aap. 3-0-imik siuaqqagaluartullugu tassa ataaseraaraangami ilaanni sukkasoorujussuarmik naligiileriataartarpoq. Qiimmaallannerup nukissanik tunisisarnera. Tassa uani arsaannermi immikkoortuani aappaani malunnarpoq uku siuaqqasut Yukon. Soorlu uku qanormaa kingaallasimaarnerullutik aallartittut. Joo. Uku Northwest Territories tassa kinguaqqagami sukataartariaqarami aallaamanerulaarlutik aallartipput. Perusunnerullutik. Soorlu aamma kalaallit minillugit holdit sinneri imaat inissittarnerat. Taakkua soorlu holdit sinneri 2-2, forsvar marluk, angreb marluk. Imaat firkantinnguisallutik inissittarneri malunnarpoq. Taavalu allanngortippiarneq ajoramikku ajoraluartumik. Suli sungiusarnerulertussaasut malunnarpoq. Ingammik kinguaqqatillutik sakkussaaleqisarneri uggornalaarpoq. Inuup ataatsip aalajangeeriartarnerani killeqalertarami holdi suliunnaarluni. Pissanganassaaq ukiut marluk qaangiuppata qanoq siuariartigisimassanersut. Taavalu soorlu unitsitsigaangamik suli arsaq nutaanngitsoq unitsittarneratullu unitseriartara suli. Takussaavoq. Takussaavoq. Tassa ukua arsakasiit tunngaannavingajattuugami qangattartilaakkaanni taava tammippiarneq ajortuugami unitsinnissaa tassa pingaaruteqartorujussuuvoq taasartagaa underside tassa alumik unitsillugu. Ukua arsaq nalinginnaasut imatut isikkamut aportilaaginnarlugit unitsinneqarsinnaasarput. Ukua pingaartinneqartorujussuuvoq teknikkimut aammalu arsaq aqunnissaanut sumut saariaannaalluni pingaaruteqartorujuuvoq undersidemi unitsittarnissaa. Uu, takusinnaavarput Yukonnikkut taanna atorpaat. Suu. Ja, Yukonnikkut. Northwest Territories maluginialaaraanni suli isikkap sinaatungaa atortaraat. Yukonnikkut ataatungaa alumi. Aap. Tusakkakka aamma malillugit tassa aatsaat taama inoqartigisumik arsaqattaarami meeqqat malunnartumik qaqileraangamik atisaartarfimminngaanniit imaattoq pissangarpasittarput soorunami. Aamma tassa inoqarnermut uangaluunniit immaqa taama inoqartigisumik arsarnikuunngilanga asuk. Tassa meeraalluni taama inoqartigisoq tupannalaa immaqaluunniit pissanganalaassaaq. Pissanganartartigisoq inersimasuunngoreerluni taama inoqartigisoq arsarneq. Kisianni tassa pikkoreqaat meeqqat. Imaallaat aamma misigereerpaat allinissamik. Aatus. Northwest Territoriesiminngaanniit. Frisparkimik isertitsigaluartoq dommeri. Suli sigginngitsoq. Suli isimmissimagamiuk. Ja. Tassa målmand aatsaat tigummiu tigoqqusaannagu tassanngaanniit stregiminngaanniit håndboldimik taasarpaat stregiminngaanniit. Tassa aamma sigginngitsoq suli. Siggaraluarpoq uuma dommeri ukua qiviarsarunarlugit siggarami imaat assersaariniartoq. Anillakkaluarpoq kaallaamik. Aqinnerannimi siullermik målertukassaagaluarpoq. Fordel atuutsinneqarsimasinnaagaluarpoq immaqa tassani. Suu. Kisianni dommeri aamma måli asseqqagami. Tassani atortinneqanngitsoorpoq. Ala. Yukon tallimaraartigajullugu. Yukonimut uku arsartui maluginiarlugit anførerutillit marluusut taanna qanoq isumaqartinnerpaat. Nummer 10 aammalu nummer 8. Anfører pinneqartut. Maluginiarlugit. Annertoqanngilaq qujanartumik. Kisianni soorlu håndboldimi futsalimi anfører atorfia millingaatsiarnikuuvoq. Isikkamik arsarluni silami kisimi atorfeqalernikuunnguatsiarpissuara soorlu silami oqaluussinissaq pingaarnerusarmat. Aap. Holdimut aamma immaqa apeqqutaasarunarami. Soorlu malunnartumik kalaallit arsartuini anførerikujuit aqutsinerusutut arsaqatiminnut inissisimarpasittarput. Soorlu nukappiaqqani angajullerni, assersuutigalugu Marco Geisler assorujussuaq aqutsillualaaveqattaaqqaarpoq arsaqattaarnerit ingerlaneranni. Aap. Isumaga nuukkiartuaarunarami tassa. Aap. Ima holdimi aqutsisoq. Taavalu qimakkiartorlugu dommerinut, dommerinut Akisussaa. Aap, dommeri pillugu akisussaanerusutut. Suu. Tassa aamma ilikkariartortupilussuugaat anillattarneq, paarlaattarneq. Sungaartulerteqattaarpallaarunnaarpoq kiisami ullut kingulleq. Tassa taanna aamma ilikkagassaasut ilagilluinnagaat ilikkarlugu naammassilerput. Tassa malunnarami, uku arsaqattaarnerit siulliit assorujuk sungaartulertittaqattaartut uku nunani allaninngaanneersut. Uku aniffissat killingit uniorlugit anisut taavalu immaqa siusinaalaarlutik isertut. Aap, tassa inatsisiniikkami una, qeqqaninngaanniit taava